Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 10, a neu 28 pan 31 ciang. Peter in ama kiangah, "En in, kote in ka neihsa khempeuh uh nusia-in nang kong zui uh hi," a ci hi. Jesu in, "Ken a man takpi kong gen in ah, kei hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, a inn, a sanggampate, a sanggamnute, a nu, a pa, a tate le a lote a nusia peuhmah in, tu khang hunin bawlsiatna tawh innte, sanggampate, sanggamnute, nute, pate, tate, lote a zah zakhat ngah loin om lo ding uh a, nung ciangin hong piang ding hunah zong nuntak tawntungna a ngah lo ding kuamah om lo hi. Ahi hangin a masa tampite nunung ding uh a, a nunung mi tampite a masa ding uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.